Malɛ, malɛ, nɛy da̱ŋ ŋuan, nɛy da̱ŋ bäkɛl ci bɛ rɛy tɔ. Malɛ, malɛ, cɛ in diaal nyuɔr. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ram raan, malɛ, malɛ dear brother, malɛ. James Boss, malɛ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi diet. Cɛ nyuɔr kɛ mal nyuɔrɛ. Thilɛ ŋa music mi bä lath. Ya. Kar puk ni ko̱r malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci nɛr kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya jal kɛ biɛl, mal mi gɔaa, ci nɛr kɛ malɛ. Gik col, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Petros, malɛ, mal mi diet ɛlɔ̱ŋ, mal mi diet. Ya cɔp tut, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Luaŋä kɔ bia cia. Ji̱ ram bi lɔ ben jɔwä yɔ kä ka̱n ciötdu ka̱n cɔl, ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi diet. Ŋän cä bi jɛ in live tɛk information tɔt nɔŋ ni kɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ. Kä kɔn nɛy ti naath. Ŋuɔt kan wä rɛ information ɛdä ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi läär ɛn bɛ wä kä Lɔw Nuer community wä te kɔn kä emergency contribution. Banɛ te kä emergency contribution. Ram mi tekɛ liɛŋ kä page yɛ la guur ŋä. Kuɛŋä inbox tɛkɛ ti ca bi lat online. Bä yɛ wä la luɔt kä min go̱o̱r kɛn tämɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ lɔa wa ti thi̱n ɔ. Tɛmɛ go̱o̱r kɔn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kɛ emergency contribution mi go̱o̱r kɔn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ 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 kɔn Lɔw. Ya kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ji̱ ram mi te lɔcdu. La li̱ŋi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö tin te nhiamdu. Ɛ ji̱n te thi̱n ɔ ji̱ ram ɛ cɛ Kuoth ɛ kɔat gua̱a̱th ti thi̱n ɔ kuŋ inbox. Kuɛŋä inbox ɛ jɛn information ti ɛ kam kɔn ɛn ɛmɔ. Ci riey cɛ bok mi nan kɛ run waŋ kä Africa rɛy dhɔaran kä Pathai. Cɛ bok kä Pathai kä tɛkɛ ti cɛ yar. So tɛkɛ ti cɛ yar kä nɛy ti kɔn cɛ wä bä. Ɛn tämɛ jɛn cɛ ca̱p jiɛl la wä la gɔɔl ɛ gua̱th ti kɔn tekɛ mac tin di̱t. Ɛn dhɔr cɛ li Pathai ɛ bok ɛ thi̱n ɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p nan ɛ kulɛ jal kɛ naath. La di wä jɛ wä dee naath dee kɛ te thi̱n. Lär mɛ kulɛ wä ka caap ti kɔn cɔal kɛ caap Pathai. Ŋän cä i̱ jiö cä ŋɛɛdan wä kä rɛk diaal tɔ̱ wä yɛ rɔɔdun thi̱n wä yɛ gaar thi̱n. Mi tɛɛkɛ rik ti bi tuɔɔk ɛn tämɛ ba thil liŋdun yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ yɛn cuarɛ gaat jakä li̱wkɛ. Luaak naath kä luaak ɛ wuni köör kɛ jɛn. Ci lɔcdiɛn bi wek kɛ mi dɛk ɛ na̱k kɛ caapkiɛn. Rɛy lɔɔkä mi naan di̱tdɛ. Tëëkɛ gua̱th ti cäŋ ni nɛn jɛn cɛ kɛ dee mɛ rɛɛt rɛy nhial. Gua̱th ti ca dee mɛ ŋa̱c bä a gaat tin kɔn ɛ ka̱m kɛ naath direction ɛ kɛn. So riey canɛ ŋa̱cni cɛ ŋa̱cdan ɛ ca mac yɔt ɛ ɣöö jɛn bɛ bɔk. Kä jɛn ɛ gua̱n yäärä cɛ go̱ri dee ni köör tin kɔn ɛ ca rɔ lɛy ɛn ɣöö nyieeny kɛ naath. Wee go̱ri caap kɛ ɣöö ji̱ raan la ji̱ bɛc kä duɔ̱r kɛ gatdu. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ jɛn mɛ la wee riɛŋ gua̱a̱k gan kɛ jɛ mɔ la go̱r ni jɛ ɣöö bi gua̱n ni gan te köör bi lɔcdiɛn kulɛ bɛc yɛn cuarɛ köör. Cuarɛ wuni cuarɛ kɛ moc kɛ riɛk yɛn män. Cuarɛ wuni cuarɛ kɛ moc kɛ riɛk yɛn män. Mi luni ɣöö ko̱r mi cɛ ben la män kɛ gaat la ka jäl la ɣöö kɛn la wuɔr kɛ gaat kɛ bi wut bɛ gaat kulɛ gaŋ. Ɛ cieŋ gaŋ kɛ ɣɛ wuni yɛn män diaal kɔn te gua̱n diaal cia cieŋ cia ŋi̱i̱c. Ɛŋu cia wee piny cieŋ? So ŋän bä i̱ jiö yɛn ji̱ rɛ̈ŋni diaal kɔn te rɛ̈ŋni. La raan tekɛ cieŋ rɛɛ kä te raan kɛ cieŋ te cieŋ. Ŋäc yɛn ɛn te mɛ ruac ruac kɛ ŋämɛ. La te raan kɛ cieŋ rɛɛ kä te raan kɛ cieŋ te cieŋ. Yɛn palɛ dho̱r rɛ̈ŋni. Wiak wiak te cieŋ. Jɛn cɛ dik lier ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bɛ nyieny kɛ naak kɛ nhial. Ikɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ bi nɛy ti kɔn ti duɔ̱m ni gua̱thni diaal rɛy juany tekɛ thi̱n bi kulɛ dual. Mun ni ɣöö tämɛ yɛn ca yɛ ka̱m ɣöö ba yɛ lɔ bo̱k. Wuni gua̱th ti kɔn ca wi̱cdiɛn cuɔ̱ŋ thi̱n cikɛ bi luny jɔw. Yɛn män mi ba gaa lɔ nä te dee dun. Plus yɛn nɛy ti kɔn ci duɔth bia ta̱a̱dɛ bia lɔ guiy. Ala nɛmɛ cɛ wä thi̱n. Thilɛ ram mi bi kään ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lar cɛ bi wä cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Ɛ ɣän yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Ɛ lia̱a̱ ci di̱t kä gaat wä yɛ gaat ɛn ni. Jɛn go̱o̱rä bä nyɔk kɛ lär yɛn amɔ. Plus ɣöö yɛn nɛy ti naath diaal. Ɛn bo̱k den tämɛ thilɛ pa̱a̱. La bo̱kɛ. Ni wän cɛ bo̱k kä dɛɛw kä rɛɛw kä yuay. Canɛ jɛ liŋ. Thilɛ mi cɛ yar kä yuay, but bo̱kɛ pan tɛɛ mi cɛ yar thi̱n thiaŋ. Tɛɛkɛ mi cɛ yar. So larɛ kɔn diaal lär ɣöö tɛɛ mi cɛ yar. Lakin ciɛ jɛn ɛ wä kɔn thi̱n canɛ rɔ̱dan ka̱m lia̱a̱ kɔn nuɔ̱ri. A thil ram mi wiee kɛ ɣöö ma wäkɛ ko̱r ɣän tämɛ kä wuni tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ma wäkɛ ma wä li̱w ni kɛn. Mi ji̱n cieŋ mi ci cɔwdu cɛ lia̱a̱ cɛ jiɛ. Mi ji̱n ciek mi ci gatdu cɛ lia̱a̱ cɛ jiɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n dee ben ni lia̱a̱kä. Ŋäcni ɛ ɣöö dee ben ni lia̱a̱kä. Mi luni ɣöö a thil raan kä yɛn nɛy tin diaal tin kɔn. A thil raan kä yɛn nɛy tin diaal kɔn bɛ raar a bi wi̱i̱. So lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Tɛk kɛ nɔ mi ci ben kä nɛy tin di̱t. Ti la di̱t nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ca lar kɛn ɣöö ba lar nɛy diaal kɔn tin ja̱l kɛ dɔɔrä kɛn. Ni kä rɛy lɔkä, kä Jikäny, kä nɛy diaal kɔn te kä Pangak, amäni ji̱ Bentiu. A wa yɛn dee ni köör diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ pal a ruac kä media. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi ci raan a käp kä tɛkɛ gua̱a̱th mi ci wi̱c ciɛ riet thi̱n. Cu rɔ nyɔk kɛ ruac ɛ biɛ lar tɛkɛ gua̱a̱th mi wa̱a̱ thi̱n. Kɛ ɣöö mi lät kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ jɛ naŋ kɛ jɛ kɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ ko̱k kɛn ɛ naath kɛ ɣöö bi naath kulɛ dual. Ca jɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cia lo̱ a wa jalɛ kɛ lumum. Jalɛ biɛtdɛ kɛ ɣöö jɛn kä ti kɔn ya̱rkɛ kä yɛ. Mi wiaa wä tekɛ ɛn ta̱a̱ nan ciakɛ bi jiɛ ɣöö bia kɛ col. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ̱diɛn rialikä ɛn täämɛ. La nöŋ kɛn rɔ̱diɛn jur i̱ wän. Mi ci ka pua̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci kumɛ jɛ lar ɣöö bɛ nyieenyɛ kumɛ ti kumɛ. A wa pal a ruac. Nɔ jɛ ɣöö yɛn kuɛ ja̱l bitdä gua̱thniɛkun diaal. Yɛn general diaal tin kɔn ti ruac kä media. A wa cuarɛ rɔ nyɔk kɛ ruac kä cuarɛ yɛn nɛy ti kɔn la ret naath kɛ rɛydun bä nɛy diaal kɔn jɛ rɛ jam. Yɛn nɛy diaal kɔn ret naath kɛ rɛydun ciekɛ yɛn ca pilɛ yɛn a thur bia kä la̱th kä media nikun. A wa ji̱n gatdä mɔ tekɛ pec ɔ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wi̱i̱ na wä nyɔk kɛ mi thuri kɛ nɛy ti kɔn ja̱l kɛ dɔɔrä kɛn. Mi wi̱i̱ kɛ nyɔk kɛ mi thuri kɛ. Ba pecdu namɔ ba report ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ji̱n ba ji̱ go̱r gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɛ mi ca lat ɛn ɛmɔ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö jɛn ba la̱r yɛ kɔn nɛy tin diaal kɔn te kä media. Nɛy diaal kɔn te kä smartphone ni. Ti la nɛn kä ji̱ kumɛ jälkɛ ba kä thurɛ kɛn kä ba kä la̱th kä media ni kä ruac kɛ ka wen ɛ wanɛ mɛnɛ. I̱ kɛ ɣöö ba la̱r ti kɛ information mi ci thop. Ca ja ŋa̱c kɛ kɛn ɛ tämɛ ɣöö ja la̱r kɛ kɛn ɛ. Ca jɛ ŋäc ɛ wä jal ɛ dɔ̱ kɛn ɛ ko̱n nɛy tin kɔn jäl kɛ kɛ rɛydiɛn kɛ naath. So kɔn nɛy tin diaal kɔn la ren naath kɛ rɛydiɛn wa mi wi̱i̱ ji̱ kumɛ wä nyɔk kɛ thuɔ̱r. Ji̱n gatdä mɛ ba pecdu ba go̱r nɛy tin kɔn ti te kɛɛl kɛ ji̱ kä ba ji̱ la käth ji̱n. Ji̱ ram mɔ mɛ tekɛ media ɣɔ mɛ bi ji̱ kumɛ nyɔk kɛ mi thuri kä mɔ ba pecdu ba jɛ go̱r kä ba gua̱n ti thi̱n ba go̱r whether ti rɛy ŋukä ba ji̱ la käth ji̱n. Tho nɛmɛ information ma kamɛ kɔn mi ca latdɛ nɔmɔ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti la di̱t wei amäni nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ. Kɔn tämɛ mi ca kɛ cuɔn ɛn kac kɛ raar kɛ ria̱thkiɛn ti jäl kɛ kɛ nyinkiɛn jäl kɛ tɔ. La bo̱o̱th ni kɔn kɔn nɛy ti kɔn kula caap tin canɛ kɛ nɛn. Nɔmɔ lär enemy lär la kɔn kä mi jɛ information. Ɛ kui̱ nan cɛ wi̱cɛ cɛ riet thi̱n ba ji̱ kɛ cu ji̱ ba na cu tɔ̱ ikä kɛn wa na hamɛ kɛn. So nɛmɛ pal ni jɛ from today kɔn media ni diaal, kɔn media ni diaal. Pal ni jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kulɛ thia̱k ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi tëëkɛ mi ci ŋa̱c. Mi go̱o̱r luäk kä naath. Mɔ ci nɛn nɔ thiäk ni rɔ kɛ kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö ba ji̱ ka̱m min go̱o̱r luäk kä kɛ biɛ bɛ la̱r nɛy. Bi ben kä kɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal biɛ bɛ la̱r kɔ ɣöö ŋän ca ŋäc jiök gua̱a̱ mɛnɛ cäŋ ciɛ bi mention. Ɛn ɣöö tëëkɛ luäk mi görkɛ. Duundan ɛ ɣöö kɔn banɛ luäk kɔn caap kɛ dup diaal kɔn ɛ luäk kɛ kɔn. Tin jäl kɛ kɔn kɛɛl kɔr kumɛ kädan. So nɛmɛ la̱rä jɛ kɔn ɛ ɣöö jɛn ca lar nɔ. Kä ca ŋä jiɔ ba bɛ ya̱rɛ jam ba la̱r yɛn i̱ diaal kɔn ti la li̱ŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath. Ɣöö from today pal ni jɛ ɣöö banɛ ji̱ kumɛ thur. Kä yɛn ji̱ kumɛ ti la general mi tɛɛkɛ ram mi ci gua̱a̱th ciɛ käp. Kuɛ ruac kuɛ päl kä media. Kɛ ɣöö dhɔmɔ cia ruac yɛn gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛn ala mam kɛn yɛ kɛ ɣöö kɛn ca rɔ rialikä kɛ nhial. Mi tɛɛkɛ gua̱a̱th mi cia wi̱dun cia riet thi̱n. A ci jɔc ɣöö tɛɛkɛ gua̱a̱th mi cia pua̱t thi̱n kɛ ɣöö dey mi jäl la jäl a bitdä. So luɔc yɛ kä ta̱a̱ nan ca ŋi̱i̱c ni yɛ kɛ ta̱a̱ dee yɛ ɣöö yɛn bia jal kɛ jal la jäl kɛ yɛ. Cakɛ jɛ la̱r yɛn tämɛ kɔn nɛy tin kɔn ɛ ner ɛ jam. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ca gua̱th ti kɔn wä yɛn thi̱n ca bi la ŋa̱c. Mi wiaa wä cop a tɛɛ gua̱a̱th mi cia mam piny ɛ ca gua̱th ɛmɔ ciɛ nɛy ti kɔn nyieeny kɛ yɛ a report thop kɛ kɛn. Kui̱ cia wi̱dun ca cia riet thi̱n cuarɛ ji̱ nyɔk kɛ mi lat yɛn ɛ. Mun ni ɣöö mi la̱t kɛ kä media jɛn ciɛ liak. Mi la̱t kɛ kä media ciɛ ɣöö ba lar ci nɛy ti ri cikɛ gueeth. Kɛ yɛn ɛ ri cia jiɛc ni rɔ̱dun kɛ ɣöö mɛ pen yɛ ɣöö bia ko̱r tɛr mɛ dan ɛ guur malä ciɛ dual kä yɛ. Mi ruac yɛn ɛ tämɛ kä media ɛ jɛn ɛ tekɛ riet diaal ɛ kɔn la lar kɛ kɛn ɣöö nɛnɛ cia nɛy ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rual i̱ bäni yɛn tiɛt ɛmɔ la̱t kɛ mɔ kɛn. Jɛn ciɛ ɣöö cɛ bɛc kä kɛ mi lät yɛn ɛn tämɛ ɣöö ciarɛ jiɛ yɛn ɣa̱c ɣöö ni gua̱a̱ny ciarɛ jiɛ thi̱n gua̱thnikun diaal. Bɛc ɛ kä kɛ kä ŋä nɛn yɛn thokdiɛn tämɛ ca thokdiɛn gä a ca kä gä mäni ni nyin kumɛ ti lat kɛ kä kumɛ. Kä South Sudan mäni TV ni ca kä gä wä thilɛ wä news rɛy wei. Kɛ wä la lo̱k kɛ jɛ wä dɔ̱ŋ dee tekɛ duŋ kumɛ dee wä thiam piny ɛn nɛy ti kɔn la journalist ni. The same kä yɛn nɛy ti kɔn te dɔɔr tin tɛɛr ɛ ko̱r. Latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä ɛn ɣöö jɛn bä latdɛ bitdä. Nɛmɛ message mi nɔŋ kɛ community dan ɛ di̱t wei. Plus ɣöö ca lar ɣöö yɛn nɛy tin kɔn la ca bakɛ yɛ guiy. Mi tɛɛkɛ ram mi wakɛ wä nɛn gua̱nan te yɛn thi̱n. Yes. Mi tɛɛkɛ ram mi wä nɛy wä nɛn gua̱nan te yɛn thi̱n mi ci ji̱ kumɛ ci kä thur. Ba ji̱ go̱rɛ mäth kɛ jɛn pecdu nɔmɔ ji̱n dämaarä mɔ ji̱n nyimaarä mɔ. Ba ji̱ go̱rɛ nuääri kä ba ji̱ käp ba ji̱ la̱th kä thi̱ji̱n. Whether ti piny ba na go̱r piny ti ba nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media ni guiyɛ kɛn piny. Kä mi ti rɛn gua̱nan ti thi̱n bi pär kɛ kumɛ wec ɛmɔ ti thi̱n ba i̱ yiɛn. A ganun mi ci bɛ raar nɔmɔ. Ɣöö cuanɛ ji̱ kumɛ nyɔk kɛ mi thur kɔn kɛ banɛ kɛ la̱th kä media ni ka weenɛ kɛ mɛckiɛn kɛ ja̱l in jäl kɛ kɛ. Ji̱n ci kɛ nɔnɔ kä ci ɛn mi ciɛ jakä ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bɛ buɔ̱m. Ala ko̱r mi tɛ̈r kɛ jɛ la ji̱ ka mam ni rɔ̱diɛn. Thilɛ ko̱r mi la lo̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ɛ ben ɛ gua̱a̱mɛ ɛn ɛ thilɛ jɛ. Min la̱t kɛ kɛ nɛy ti kɔn ni nɛn yɛn kɛ gua̱n diaal kɔn ti ɣöö thi̱n la lo̱ŋ ɛn ɛ gaan manikiɛn. Ɛ ɣöö rɛy nuääri kärɔ̱ ko̱ kɛ nɛy ti kɔn ni nyieeny kɛ kɛ nuääri. La go̱r kɛ nɔ bi gaan manikiɛn tin kɔn ni ci bath. Ba mɛc la piny. Ci luɔ̱n i̱ ɣöö nhiamdiɛn anan te nhiamdiɛn ba lo̱ŋ ɛ kɛn ŋäni cia nɛn te mi ci lɔw biɛt. Ciɛ ɣöö cikɛ te lät lät kiɛn kɔn lät kɛ kɛn thil ram mi bɛ raar kä kɔn ji̱ media ni diaal gɛr ɣöö jɛn ci spokesperson la duŋ a i̱ ɣöö. Min la läri a i̱ ɣöö kä kumɛ a cɛ bä raar. Cäŋ tɛm mi ŋäc raan nɛ ci raan mi mec bä raar kä kɔ a bakɛ yɛ bä la̱r ɣöö i̱ jɛn i̱ tɛɛdi duŋdɛ ɣöö bakɛ bä raar kɛ ti go̱rkɛ luäk ciɛ mi cä kɔn ben mɛ nan tuɔɔk ruacdä. Ɣöö yɛ Lou Nuer community banɛ tekɛ emergency contribution. Ɛn ni ram mi ŋäc jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu lät in nɔmɔ kä luɔtdä ni jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö message mi ci ben iŋä mi go̱o̱r luäk a jɛ nan bä no̱r raar. Cu move nan jäl kɛ naath ciɛ la̱tdä. Mi waŋä wä jiök kɛn baŋä jiök wä nyandɛ wä lɛlɛ nɛ min ca la̱rä kɛn jɛn bä la̱t. Cä bi pɛth kɛ ɣöö bä bɛ raar ba la̱r ca liŋ aŋän no. Pal ni jɛ from today. So ruac ma jɛ nan dee go̱r nɔmɔ ɛ wä dee la̱r kɔn. Tɛkɛ ruac mi ba lat kɛ kui̱ kä bä mi nan a kap kɛ naath kä Jubɛ kä ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Ji̱ ram mi biɛ liŋ ɔ yɔ li̱ŋ ni kɛ ji̱th nuääri. Cu li̱ŋ kɛ jɔw mi tekɛ nyir kä tekɛ jɔw mi tekɛ rɛydɛ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Biɛ go̱r wä dee na ruac kɛ mi go̱o̱ri ŋän cä bi ruac kɛ jɔw mi go̱o̱ri. Ɛ lär ɛmɛ wä kä gaat diaal tin kɔn tin ka̱p kɛ wa käp cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci jɔw mɛ cɛ ben kä guɔ̱m muɔ̱t kɔn tin ruac kɛ kɔn. Käp cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn ka̱p kɛ tin naŋ kɛ ko̱o̱r ɛn täämɛ kɛ nuääri. Ŋän mi bä kulɛ la̱r yɛ gɔaa yɛn nuääri kɔn te kä Jubɛ. Yɛn gaat diaal ti kɔn ka̱p kɛ. Ɛn ɣöö wä yɛn ko̱o̱r kä Jɔŋlɛy. Mi ca yɛ ŋi̱i̱c yɛ kumɛ ɣöö kɛ yɛn nɛɛkɛ ti bia wä tiɛɛr ko̱o̱r cuarɛ lo̱k. Mi luni ɣöö jɛn wiakɛ wiak ko̱o̱r ɛŋu derɛ kän cia kumɛ cia wee luäk ɔ. Kä kumɛ ɣɛ kumɛ dan mi cɛ yɛ lɛ ŋi̱i̱c ɛ cɛ näkdun cɛ lɛ päl. Go̱n ɔ bia wä tɛr ko̱r wiaa ko̱r. Yɛn gaat diaal ti kɔn te gua̱a̱r nan kɛ ɣöö jɛn bi jiääk ni ɣöö gua̱a̱r nan wee yɛ wä ba̱a̱p thi̱n kɛ ɣöö jɛn ŋäc yɛn ɛn tämɛ ɣöö mi wee wä tia̱r gɔaa bɛ tia̱r thi̱n ɔ mi wa yɛ wä ba̱a̱p kɛɛl ba rɔ bä luɔ̱c yɛ. Mi luni ɣöö mi ji̱n nuäär mɛ ci käp cɛ ŋɔn ni nɔnɔ mɔ. Kä wa ba ji̱ moc ma jɛ kumɛ a ba wuɔ̱t moc kɛ bɛɛr South Sudan wär ko̱r. Yɛn dhɔl diaal liɛŋ aŋä gɔaa wä yɛn wiaa ko̱r. Luɔkɛ kumɛ. Kumɛ Jinub Sudan. Ka̱n nɛ mäckun wiaa ko̱r. An dup diaal ti kɔn in jäl kɛ yɛ. Wiaa ko̱r. Kɛ ɣöö rɛy Jubɛ ca ga̱. Jɛ ruac nɛn a lar yɛn ɛmɔ. A jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ti kä Jubɛ ti ka̱pkɛ. Mi ci kumɛ jɛ rial kä today wee bɛ yɛ käp bɛ yɛ moc kɛ mäc. I̱ kɛɛl i̱ kɛ gaat Equatoria tin kɔn i̱ ca la̱th li̱th gua̱thnikun diaal. Wiakɛ wiaa ko̱r. Wiaa tɛ̈r ko̱r. Wiaa tɛ̈r kumɛ ko̱r. Bia tɛrɛ kumɛ ko̱r. Kɛ ɣöö dääk kɔn rɔ kɛ kɔn Jinubin canɛ rial rɔ ni kä ɣöö banɛ rɔɔdan nä. Ciɛ jɛn. Mi cɛ ji̱ ŋa kui̱ mɛ. Man rɔɔdu thi̱n kui̱ mɛ. Lätni la̱tdɛ. Mi wi̱i̱ wä juɔcni kui̱ mɛ. Bi mal South Sudan bɛ ben. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö banɛ rɔ nä nä rɔ. Mi luni ɣöö mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ li̱ŋ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ wanɛ ko̱r. Wiaa kui̱dun ɛ yɛ käp ɛn kumɛ. Jiäkni ɣöö näk yɛ rɛy wec. Ciɛ jɛn. Jiäkni wä näk yɛ rɛy wec. Mi muɔc ni yɛ kɛ mäc wä bia wä ko̱r wiaa ko̱r wiaa nyieny kɛ kɔkɔ. Thilɛ riɛk. Wanɛ rɔ näk. So ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱r a bä la̱r yɛ a ɣöö käp naath cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ di̱t kɛ di̱t mi di̱i̱t. Kap kɛ naath ɛ kɛn. Ram mi guiy puɔ̱nydɛ ɣöö jɛn cä rɔɔdɛ dee luäŋ kɛ ja̱l wanɛ tëë thi̱n. Bi rɔɔdu cu tɛ̱̈ɛ̱̈ ɣöö bi cay ni cu päl. Ciɛ jɛn. Lakin mi bum puɔ̱nydu ɛ jiäk puɔ̱nydu la ɣöö diri ja̱r luäŋ. Wër ko̱r. Wä nyieeny ni kɔkɔ kɔn ɛ Riek Machar. Wä nyieeny ni kɔkɔ. So jɛ ruac nan ba lar kɔn nɔmɔ. Plus wä kɔn banɛ tekɛ emergency contribution kɔn Lɔw Nuɛɛr. Kɔn Lɔw Nuɛɛr. Lɔw Nuɛɛr. Mi ji̱n ciek lɔɔkä mi te gua̱a̱mɛ ci Kuoth tɛ̈thin. Bɛ raar. Mi ji̱n wä lɔɔkä mi ti gua̱a̱mɛ ci Kuoth tɛ̈thin. Bɛ raar. Tɛkɛ mi go̱o̱r kɔn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ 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 kä community dan. Tɛkɛ mi go̱o̱r kɔn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä community dan. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar ɛn ɣöö ci riey cɛ bä kä Pathai kä tɛt ti cɛ ya̱r. Mi tëëkɛ ram mi ciɛ lar ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n ɛ kac ba thuɔ̱ɔ̱p a la guäthdɛ. Kä Pathai cɛ bo̱k thi̱n ciɛ gua̱a̱k kumɛ cɛ bo̱k ni kumɛ bä wä ni caap. Kɛn caap diaal ɛ tɔ̱ tɛt ti cɛ ya̱r rɛydiɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ba lar kɔn ba rɔɔdä ga̱r raar täämɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi ta̱a̱ gui̱. Banɛ lɛ jiɛn walɛ. Naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ tin ka̱p kɛ kumɛ. Wia tiɛɛr ɛ kumɛ ko̱r. Wia tiɛɛr ɛ kumɛ ko̱r Salva Kiir Mayardit dee cuc kä te yɛn thi̱n. Ɛŋu cuc kɛ thil pɛ kä te yɛn thi̱n ɛ kä gatdun yɛn Junubin. Ci kɔn dääk ni rɔɔdan ala ɣöö ɛ gal ci kɔn Junubin kɔn diaal wanɛ ko̱r. Ɛni thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɔn. Ɛni lɔaac ci jɔwdɛ ciɛ liŋ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ kuŋ in buɔk. Bä i̱ bä kam direction gua̱a̱th nan ruac na thi̱n. Ɛni lɔaac. Kä yɛn Lɔw diaal. Bä cɔl i̱ Lɔw. Kuɔn ɛmɛ cɛ ben cɛ kɔn jɛ. Mɔ ji̱ ram mi te lɔcdu kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱ri jɛ dee tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee luäk ɛ ji̱ mɔ. Bi ɛ Lɔw wä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n wä lakin bä Lɔw cɔl. Lɔw cä yɛ cɔl te kɔn kä emergency contribution. Ɛn raan gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Ŋa̱ la ŋä respond ce̱tkɛ mi la yɛn a lät ni wän. Bä yɛ bä la̱r mi la̱t kɛ ni contribution kɛ jɛ. Thank you.